Hello, mipite ho, avelin kahin lem kit uvin, tuni kho a hin tops lang ana chu tau hitin. Hicho hi ana ve khom hitin. Cho hi kei size jong jao, ban le kei size, kei a dinga alen jep jong jao ahin. Hijongle, a thei thei kan kei a ding ahin. Kan chilai la ka jao sah lou jong aumin. Chu hi ahin. Chi jong. Kan kei a de. Aban bana kan a, ina vet khom diu he. Amasapen a dinga. Chi kan a de. Chi ahin, kei dinga vang size neo khat loose jep ahin. Aman hi ahi ahile, achi hi tu le tua stock ahin, a size hi small size hi a, 1300, 1300 na kipan ahin. Aman vang hi kasei banga chu size in jong an po jin, large size, ahilou le XL, extra large ho khu ahi ahile neo khat. Aman tam jep. Kei dinga le jep ja chilai ding jong neo khat loose ahi chi. Chi hi, aban le apon hi, chi hi, chi print a hi, hichi color a hi deilou uva hijongle, adang a jong aumin. Lim i vet nom uva ahile in kiphalam louva in contact jing thei u he. Amasapen a chu chi ahi tan. Kasei banga chu size hi kei dinga neo khat chi dal jep ahi. Small jong ahi dinga loose nalai. Chilai hi kilhep hi a. Chi design kivet nom ho. Chi hi in, abana hi. Chi bang hi kei a din sep din bana hi chi kan kei a kit de. Chi hi in, chi bang hi kei dinga ha len in. Hijeh a hi. Ahoina avah nin. Chilai dunga hi apa um ahin embroidery. Khona hand stitch kibol ahin. Chi aman ahi ahile 1500, 1500 na kipan ahin. Kasei banga chu a size ahung let na hile aman vang hi neo khat hung kal ding ahin. Kei dinga chu, kei dinga loose ti ahi. Tia hi hu, tia. Tia hom de hin. Chulai ho hi tia kilhep di hi a. A size kitoh le hoi di hi a. Size kiba lou pha na chu. Dal de de aja. Abana hi. Chi. Embroidery a ho mama khat kan kei a kit de. Chi mama, chena ve kit u te. Chi ahin. Bana chi. Chi angong jong. Angong le, angong hi aneo i dei le, aneo a hithei, alen dei le, eima dei dei ahi. Kei mit na vang top si. Angong aneo val ahile. Ahoina avah nin, angong neo khat alet jep ma hile. Hoi kasa jo e. Chi jong hi, aman 1500 na kipan ahin. Chua hi abona embroidery chi ahin beach. Chi a ka apal ka ahi beach jong ahin chu. Kimu thei nam kei chu. Hey, 1500 na kipan. Dei va hile. Chi jong hi stock ahin, ahilou le eima size a in ki order nom uva ahi jong le. Eima ho dei dei hi aban hi puff chi ahin, puff chi dei, apo i dei lou va ahi jong le. Plane a jong chesah thei. Kadei lou le. A color jong chu kamit la, kei dei jat chi ho ahin apah leng lung ho sanga. Ahin kisei masasa vangpha. Ajeh chu chi stock hi a 1500 bou ahi. Apah ho um vang ahi. Abona chu apah sese hi. Machine a kitat thei lou, khemu jao, beads a jao jeh ahi. Abona khut na kikhui ahi. Abana hi, chilai a, chi, achunga um penpen, achung penpen a um khu, kan vetsah kit diu ahi. Description a jong number kan koi ding, aban le screen a jong kan koi thei kit le kan koi ding ahi. Aban pa na ve kit u te. Chi. Chi ahin. Kei a dinga jong neo khat, aneo atah ijep in. Chi hi 31, 32 hon kia thei diu hi size. Aman hi ahi ahile 1000, 1000. 1000 a kila thei u hi. Aban hi, ban chomai dei u jongle in kisei thei u ahin. Eiho dei dei hin chilang hi. Ha umbrella dinga idei u jongle chivang hi. Ha umbrella hi. Kei dinga tai thim jeh a chilai dung hi. Neo khat vang comfort hi. Kei tabang banga mi neo hoi din ki order thei u he. A oi pasat sat ho in kia le kilom dia kei jong hi. Ka oi sa thi mai ta chu. Bana hi, cha white khu kan vetsah diu hi. Achaina penpen ding le, nam jema khat kan vetsah diu hi suit na. Bana chi ahi. Hiche vang hi, chi, a lace, a body a lace pa hi, hiche chan hi, akimu jou tapon iti kahol vang uvin. Chi hi, ningkum langa kila ahi tan. Ai khat, ipi ta a lace hi. Idei uva ahile, hiche lace chan hilou, adanga jong, chi design a ikhui thei u ahin, aban le aban hi, chi jong hi, aban full a jong hithei, ban le chi pa hi, chi saupi tah a jong hithei ahi. Aman hi ahi ahile, 1500 na kipan ahin. Chi jong hi small size, small size mama hi, idei uva ahile, tutua stock um ahin. In kila, in ki order thei u hi. Kasei banga, aman hi size neo khat hung let na ahile, aman hung kikhe jep ding ahi. Chi jong hi small ahi jeh a chu chi hi aha sao chu mi comfort lou ding ham kati uva. Tia hi kai khat hin saupi tah a idei u jongle saupi tah jong hithei. Abana chu, chia teni khu kei dinga ipi ti ham kan vet ding ahi, na ha let val ahile, abana hi namjem kasei pa kan vetsah diu te. Ka ngong hi sang jep le ka kilop cheh ding a ga ding. Ka ngong nem, ka ngong hi chom, chulai hi chom jep ma songkhol a, chi a bin val ahile. Pai be si lou hi. Vang a ka dei tho tho e. Abana ho kan vetsah kit diu chu. Bana chi ahin, chi vang hi kei dinga chu pum le na len jing hi kei size toh. A design chu kan vetsah nom jeh uva chu kan a mai mai ahin. Tia hung um le. Ti koi ti hin. T-shirt a ka hi jing. Medium size ahi, chi jong hi stock ahin. Chi. Chulai a hi Bakersy ahin kasei banga chu kei dinga um dala dal jeh a ho. T-shirt oversize ho kia kabang jingin. Aman hi ahile 1300 ahin tutua stock. Abana color jong hi blue, abana maroon, dark lavender. Chu kanung langa khum ahi. Ima dei dia in, a color jong chu ki choose nom uva ahile in sei thei u hi. Kei dinga len. Abana tua hi China pen a, namjem a suit kati pen chu kan vetsah diu ta chu. Chu ahin, namjem a kati chu suit. Apon ve hi khup li a ahin. Amasa a kakhui ho chu khup thum hi ji hi a. Chu pon ve khup len sem a. Vetsah mong mong ngai te. Khup li hoi. Chu apon ve hi akhao um ahi. Ajem hi eiho, ken vei langa kave jeh ahi, ajem vei langa kakoi ahin, jet langa vet ho jong jet langa koipeh thei ahi. Adil jong jao e. Adil kavetsah e. Chu jong hi small size ahin, 32, 33. Ijemtia order bol nom uva ahile, tu le tua stock ahin. Aman hi ahi ahile, namjem a vang hi, apon ve ho, ajem dun ho hi, bona alen hile, aneo hile, kibang hi jeh ahi, aman hi. A size len a jong aman achom a um poi. Chu 4500 ahi, 4500. Aban le a color hi, eima deidei a khui thei ahin, avom, aban le red, green, yellow, blue. Bon a khui thei. Ahivanga namjem a hi, kei mit a vang akang toh avom a hi. Gun pen in, adang hoa jong chu ahoina in. Mihem mit kibang lou hi sa. Chu hi a size neo ahi, avom mama hi jeh ahi, apon ve pa hi kijop lou ahin. Color dang ho khu, chupa hi, ajem hi kijop ji ahin. Hichu chu hitan tin, achaina pen a dinga, amasa ka video a giveaway bol ding kati chu comment a lottery system a hin bol o, iti uvin a, lottery a chu adei ngen hi jeh a chu lottery system a kan bol ding u ahin. Aban le, abol ding dan hi, hiche giveaway hi sponsor hin bol ding hi, kei kahi pon ka unu Naochong Lotjim. Tua vang Haokip ahi tai, ahivanga ama Insta hile ipi hile mi jousen ahetna chu, hichea chu ahet jeh a chu, hitia chu kache, kahin sei ahin. Ama hi ding jeh a, neokhat request kaga bol nom chu ta, teitei jong kati pon, compulsory ahi pon, ahivanga chu hichea ahung jao ding hon Instagram a khu Naochong Lotjim tin search leu hen ama account hung ahin, chu khu follow ibol thei uva ahile bol u hitin, teitei vang chu kati pon. Aban le chea ahung, ajao nom hon, che account mama a chu na, che account mama a chu imin u toh, aban le contact number, aban le address. Jeh chu khumin ho ikhat lou le mi, eimi ho hi, eimi te hi imin u kibang atam val in. Phone number ahi, phone number ahin, aban le imin u toh, aban le ikhumin u. Che Naochong Lotjim. Che a chu ihin thot diu ahin. Che dungjuia chu lottery kahin bol diu ahin. Tu Saturday ni a khu kahin bol, Saturday ni chan hung kihong ding ahin. Min pelutna chu. Jao nom nom e, mane kasei banga chu, hiche. Tua ipi tai, hiche account chu follow eina bolpeh uvin ti chu request kahin bol ahin, teitei vang chu kati poi. Ajeh chu giveaway ahi jeh a chu free mong mong a hin bol ding kadei uvin. Iti mi thil gapeh nom man a hiche chu nabol diu hiti ti ho chu kadei be poi ti jeh a chu request kahin bol tho ahin. Hichan chu hitan tin, hiche lai lah a, tuni kahin kah sese ho chu order ahi poi, stock ngan ahin, idei um uva ahile in kisei thei u, aban le, eima size a hin kikhui nom uva hijongle kikhui thei u ahi ti chu kahin sei ahin, aban video lang teng na kimuto kit taute.